Ciang naupang ni ci bang a hong hawlsak ahi. Sia siamahte hi zong a pawlpi upate hi zong nu le pate tungah zong hong ko masa in, tuni naupang ni tawh kisai maw, ka kigin, pawlkhat in Sia David in minute 5 sung cin. Ken minute 5 sang tawm cik a tawm zaw deuh hi. Ka thulu tel khat pen, Topa zahtakna in pilna kipatna hi ci hi a, Paunak a lian 1 a neu 7 na. Naupangte lungvak zia ahi kei leh a muh zia. Ciang nihna ah tate a dingin nute i thupi a maw. Ciang thumna ah naupangte tawh i kizop zia ahi kei leh i tate tawh kizop zia. Naupangte pen amau a muhna uh ahi kei leh a zakna uh tawh maw, tungtawn in amau pen kalsuan khin nuam, a sem khin nuam a naupangte uh hi cih i bek a i theihsa hi. Tua manin nu le pate in naupangte pen a kimawl uh ciang, tengtah a kineih uh ciang in en le hang, pawlkhatte pen palik bukte hi leh maw, palik, man, YouTube sung ah hong en pah ding e, palikte in bangci dan a kalsuan ahi zong ko ciang, siavuan tate hi leh, na ciat ta maw, damlote maw, damlote pen amau bangci dan a damsakte cih amau kisim khia. Tua ciang a laisim, sangsiate tate hi leh pen amau lai bung shop pen ahi zong maw, tuate hong la pah ding in a, tua lai, sang naupangte pen lai hi lai in a, tua kinei pah ding maw. Tua ciang a, naupangte pen amau innsung pan maw, innsung pan in a, bang, innsung pan in a a muhkhiat uh ahi zong, sang pan in a a muhkhiat uh ahi zong, tua ciang a, bangci dan a amau, bang a muhkhiatna uh tungtawn a amau pen kalsuan khia maw, kalsuan khia uh ahih manin a tu, hih takah hong pai maw, nu le pate, challenge pawlpi hong pai, bang hiam cih leh tate in a muhna uh tungtawn in a kalsuan semkhia ahih leh, in a maw, i tate in, i nu le pate in muh ciangin a, mite kiangah bangci dan in a, lam lakkhia ahi, lam lakkhia, lakkhia hi, lakkhia ding ahi zongin a, bangci dan in a, zangkhia ding cih maw, zangkhia ding hiam cih i nuntakna sung maw, nu le pate, tawntung a i kingaihsut ding pen thupi sa ing. Tua ciang, mipil khat in a bangci hiam cih leh, naupang kum 7 a phak a, amau a zak thute ahi zongin a, a muh thute uh ahi kei leh, a theih thute uh maw, a khantawn in a, a lungsim luah in a ciamteh hi ci. Tua ahih manin a i tate a gol ciangin, i tate pen i gol, a gol ciang bek un a, bawl phat sawm pan lo ding in a maw. A za deuh in, hih lai mun ah bang, nute tha gong gong na pah bang hiam cih leh, i sung ah ci, kei bang hi lo. Nute in maw, i sung ah ta nei, ta nei ta, ta nei ci i kitheih manin a, i tate pen a tawntung in a hopih ding. Lampi, Pasian ei thu um mi hi ciangin a, Pasian thu pen, Pasian thu tawh a tawntung a hopih ding. Maw te, kun ei bang hi leh, kam tawh pau bang ahi zong maw. Tua dante maw tawh hopih tawh, hopih den ding hi hang ci maw, hong gen nuam ing. Tua pen, Luka a lian 1 a neu 41 na sungah mu thei ding a. Elizabeth in Mary maw, a muh ciangin a, a sunga nau pen kiang hi ci. Tua ahih manin a Elizabeth in nuntakna ah mu thei ding a. Bang mu thei hiam cih leh, Elizabeth in a sunga a ta Johan pen bang zahtakin maw, Pasian thu hilh a bang zahtakin a pan, hopih ding hiam cih maw, hih lai mun kimu thei ding. A nihna ah, nute i cih pen a thupi mahmah maw, nute hi hang, bang hiam cih leh, i sungah, i kha Tua sung bang i naute tawh i lai bil bang, i lai bil kizom hi mate. Tua hi na, gentehna i nute, nauso kina kum 1 kum 2 a nuai tek lai uh a nute pen vakkhia, i vakkhiat ciang a i tate pen hiam tak hiam en pen za lo. Ai hang i zak luang a i su i nawitui, a nawitui uh keh maw, phulkhia. A phulkhiat ciang a, aw, ka ta in ong phawk ei, ka ta pen bilh lo ei ve, nawi lo ei ve, ci dan ei i nute in thei mate. Tua mah, tua hi van i nute pen thupi mahmah hi ci ong khat ta ong gen nuam ing. Tua ciang, tua tham lo in a Lai Siangtho sung a maw, nupi hoih tampi tak ong mah hi ta se, tua sung pan in a thu ong telkhiat in a Samuel masa a lian 2 a neu 22na sungah nupi Hannah in a bang, ta ngen, Pasian kiangah ta ngen a piak ciangin a, Pasian in a piak ciangin a, ama kiangah kum 3 ciang bek om maw, kum 3 ciang bek om in tua ciang kum 3 pan a siampi Eli kiangah va koih amah in, va koih in a, tua sungah sang kah hi cih pen kimu lo ai na. Tua hi na, Hannah in pen Samuel sang in a, sang pilna sinna sang in a va kha lo hi mah ta se le, hih lai mun ah pen Samuel a nuntakna sungah a neu tung pan maw, a neu tung pan, a neu tung pan in a Hannah in a amah pen tha na pia, na hopihpih, Pasian thu tawh na pantahpih ahih manin a kum 3 a phak ciang Jesu a nuntakna sung nei bek tham lo in a Pasian na sem hi ci maw. Tua ciang a nihna ah Paikhiatna a lian 2 a neu 9 le 10 sungah bang mu thei hiam cih leh nupi Jochebed, Jochebed mu thei. Amah pen Pharaoh kumpipa in a, Jews, Hebrew mite maw, Pasian thu um mite, pasal no teng pen that lum ding a cih lai in a, Jochebed in a tua thukhun pen zui lo, zui lo, ka ta hi, ka ta hi, ka sung pan a suak ka ta pen mi mawkmawk hi lo ding hi, mi mawkmawk hi lo ding hi ci. Aman thei ahih manin a, amah pen va sel maw, va sel in a tua ciang a, Pharaoh tanu in a va mu, va mu in a, ahi zongin a hih lai mun ah a tung zo in gen leu. Pasian in na sem ci mai ni, Pasian in na sem ci ka cih nopna, a ta, Jochebed maw, Jochebed, Jochebed pen a ta en ding a Pharaoh inn sungah kum 20 sung, kum 12 sung va om kha ahih manin a hih zong Pasian in maw, amah tungah upna i neih nak leh Pasian in lampi hong honsak hi cih maw, hih lai mun ah kimu thei. Tua ciang, a ta, amah pen Moses, Moses nu maw, Jochebed hi na. Tua ciang Jochebed i a thuhilhna teng khempeuh pen Moses in a sih dong in a, a sih ma dong, a sih dong ciangin a tua thu pen nuntakpih to hi ci maw. Tua ciangin a, Mary ahih leh a tapa Jesu i theih maw te, i vekpi a i theih hi. A tapa Jesu pen sangkah hi ci a Lai Siangtho sung mu lo i ve maw. Tua i manin a, tua hi a manin a, amah hih mun ah bang mu thei hiam cih leh sangkah lo naupang khat hi leh a manin a, Judah upate, Judah upate thu kikupna ah amah va kihel kha, va kihel in amau tawh, amau dan kha, amah thu va kikuppih, thu va dong, thu va dong in a, tua ciang a, hih lai mun ah pen amau naupang kum 12 hi ban ei ve maw, ei a, upate in a bang thu thu, oh, hih naupang bang bang ei tawh, pil taktak ei ci, amau lamdang na sa kik zaw ei. Tua hi na, tua lai mun pen koi lai a kimu thei hiam cih leh Luka a lian 2 a neu 42 panin a 48na sungah sim le hang tua lai mun ah Jesu upate tawh maw a thu kikupna mu thei ding hi. Hih lai mun ah, hih nupite in thu kong gen tak ciang a, kong gen tak ciang in a, hih pai nu le pate kiang, i tate pen sang in a kha lo ding hiam a ci hi lo. Ahi zongin a, i nute pen, i nute i thupina in maw, tate sangkahsak tangtang kul lo a, mipi khat suak thei hi cih pen maw, ong gen nuam hi zaw ing. Tua ciang, ei Zomite bang hih lai mun ah hi leh a tamzaw pate sang, pate tawh sang pen nute tawh hun kibei zaw maw, i tate tawh hun kibei zaw ahih manin a, naupang khat pen kicing, mipi cing a suah theih nadingin a nute khut sungah maw, kingah mahmah hi ci, gen le hang pen kikhel ding hi. Gen nuam ing. Tua ciang thumna, naupangte pen bangci dan in a pahtak ding le cih maw, bangci dan. Naupangte kizopzia, naupangte tawh i kizopzia, naupangte hi zong, dual, dual hi zong. Tua bang, tua bang dan maw, amau i lungsim nat no no ding tawh kiho thei. Kiho thei na, tua dan hi ni ciang amau a sungah, amau in, amau le amau upna kinei nawn lo. Amau le amau kimuang ngam nawn lo. Kimuang ngam nawn lo in, oh, kei ka nu ahi kei le ka pate in om om lo le cin. Cih dan amau pen tawntung a kinuaikhiat e. Kinuaikhiat ahih manin a tawntung in a i tate pen tha piak ding pen thupi sa in. Bang hangin cih leh ei tengten hih lai Malaysia bek hi lo maw, gam thumna, USA in zong, Australia in zong na a pai ding hi ve ahih manin amau i policy maw, naupangte a pat tak zia hih lai mun mah panin a, ei teng in maw, ei hih lai a om teng in a, hanciam in a maw, i hih theih zah in a i tate pen panpih in a pat tak to ding hi hang ci nai lai mun pan, hanthawn ing. Tua ciang tua tawh kizui in a gentehna khat maw, i tel zo ding in a gentehna khat hong gen nuam ing, gentehna phone pen tu laitak pen khisa mahmah maw, i phone pen, en i tate, a tawntung a khoihsak nuam lo ci lo hi, tua ciang a, kamsakna khat a na koih ding. Tua ciang nang pen buai mahmah ding in, na phone pai vat ding maw, na phone pai vat ding in tua ciang, ka phone lak vat zo, tua ci ding nge. Tua ci ding in tua ciang amah zong hanciam kei, lak sawm kei, lak sawm ahi a ma, a hanciam, hang, a hanciam mahmah hang pen, a bat loh nading a koih ta i ciang a, amah pen van lo. Van lo in nang zong na gim tawh, na an hun lok tawh. Tua tan tawh, nang pen a pai ding in a phone bat nading in hih lawm lawm, na zo lo maw. Ci ding in lawm lawm, cih kammal mahmah in a lungsim uh na su e, na su kha i ciang a, dena i gen mahmah a lungsim tua, amau le amau a kimuanna teng uh pen, bang a le tua lawm lawm i ci in maw, suliang, suliang ahih man a, amau pen maw, kimuang zo nawn lo, kimuang zo nawn lo, te bang in a, hih lai mun a zong khat khat i te leu leu, tua dan a lawm lawm i cih na cih, lawm lawm i cih san na, hi mai ve hi tak a ken a sang lam na la ko mai ni cih lai na mi maw hi cih zo lai na thupi zo lai cih hi cih na nuam hi ciang. Naupangte lungsim damna ahi zong maw, lungsim, amau lungsim a damna ahi zong, a pumpi damna, a khalam damna, nu le pate tawh a kizopna, sia siamahte tawh a kizopna ahi zong na, lawm le gualte tawh a kizopna, amau pen huhna kisam hiam, ahih kei leh a dam kim hiam, maw, tua lai mun tengah a dam kim hiam, huhna a kisam hiam cihna, nu le pate in a tawntungin i panpih ding kisam. Pawlkhatte pen amau, nuai nun den e, nuai nun den, confident nei lo. Confident lo, nei lo i ciang a, a lawmte sang a amau pen nuai nun den e. Tua lai mun ah pen ei, nu le pate in ka tanu, ka tapa pen hih lai mun ah kisam hi ciang, kipanpihna kisam hi ciang. Maw, i panpih ding pen thupi mahmah maw. Tua ciang naupangte tawh, naupangte a khanto zia uh tawh kizui a maw, a nuntak sung uh Jesu a san theih dan, khalam ahi lo maw, khalam tawh khut nei ci zong i san pen. Aia, leitung lam ta i, Hui Bat Chan Wan in maw, a mawhkhiat themcik khat, hong hawm thei lo ni. Amah in a bang ci hiam cih leh, mi 2500 te a thudotna, mi 4500 te a phi, amah a genkhiatna zong kidang lo maw. Ahi hang a, pawlkhatte in a bang ci hiam cih leh, kum 10 gual maw, kum 10 gualte in a Jesu a san ding uh pen baih mahmah hi ci. Bang ci leh a lungsim uh amau toi lai a ci a. A lungsim uh toi lai in, a pualam thute maw, a pualam thute a lungsim sung tawh om nai lo a ci a. Jesu pen kibuan le amau i sang thei pah hi ci. Tua ciang a, pawlkhat leuleu in a kum 10 panin a kum 14 te hi leh, tua kum 10 te sang themcik haksa zaw maw, Jesu a san theih ding uh pen haksa zaw hi ci. Tua ciang pawlkhat leuleu in a kum 10 pan 16 gual pen haksa zaw maw, tuate sangin a haksa zaw a. Tua ciang kum 10 pan 20 te pen zong haksa deuh, haksa deuhdeuh hi ci. Tua hi ci maw. I kum a tawm lai mah a, Jesu kisang bai maw, i kum tam dekdek le pen Jesu i san dan pen haksa dekdek. Ahi zong i lungsim zong zai dekdek, i lungsim zong hak dekdek in a, a pualam thu zong, tamzak dekdek i ciang in a tua hi ci maw. Tua ciang MRD khan in a, a ua muhkhiatna bang ci leuleu hiam cih leh, kum 35 gual in maw, mi 50,000 lakah khat in Jesu a sanna ahi. Kum 25 pawlte in mi 40,000 lakah khat in Jesu sang thei ci maw? Kum 75 gualte in ah mi 70,000 lakah khat in a san le hi bek ding hi ci. Hih lai mun ah mu thei mate. Naupang neu lai kum 10 gual in ah Jesu sang bek hi napi kum 75 pen mi 70,100 ci. Mi 70,000 lakah khat in Jesu a san le hi bek ding hi ci. Tua ahih manin ah i kum tam tektek le Jesu i san ding zong haksa tektek, thu theih dan zong kai tektek, za kai tektek, tua dan ahih manin ah i nute pate hih lai mun ah bang gen nuam gen ci, i naute, i tate pen maw, dena i gen bang, nilsung pan a om pan, i hopih kei pan a sawt tung pan e, Pasian kiangah kibawlpih, Pasian mai-ah kibawlpih in ah, a tawntung in ah maw, Pasian thu pen i muk ding thupi mahmah hi ci hong gen nuam hi. Tua ciang gim le pam i thu piangte zong en le hang. Mi pawlkhat zong, pawlkhatte hi leh, a neu tung uh pan, a neu tung uh pan khupkhiatna thu ahi zong Pasian thu le late pen amau khantohpih zui, khantohpih maw, khantohpih na a sung taktak maw khupkhiatna cih pen sang lo. Sang lo in ah tua ciang a, a sih dektak ding ciang in ah, Jesu a sang pan, khupkhiatna a sang pan mi pawlkhat zong i za i theih mi tampi tak om maw. Tuate zong pen khupkhiatna a tam hin hi sang lo napi in ah, a hiang, themcik nau ciah ta e maw. Tua ahih manin ah, i khangno lai mah in ah maw, gupkhiatna kitel khat i nuntakna i et ciangin ah, a khangno lai gupkhiatna maw, gupkhiatna a tel mi khat i nuntakna, yeah, nuntakna i et tak ciangin ah maw, amah pen siatna ahi zongin ah, bang a le Pasian deih lohna a ci leng tawh amau kisukha lo ahih manin ah amau pen a khangthang hi maw. Tua ahih manin ah, nu le pate in pen i naupangte, Jesu a neu tung pan a Jesu i lapsak ding pen hih lai mun panin a deihsakna lianpi tawh hanthawn hi. Tua ciang, dena i thubulphuh, Lai Siangtho ah lut kik le hang maw. Paunak a lian 1 a neu 7, Topa zahtakna in pilna kipatna hi ci. Tua ahih manin ah, i tate pen i theihsak masak ding ahih leh, gun le kham hauhna hi masak hiam ka bu hiam en pen za lo. Ai hang i zak lo hang a i su i nawitui, a nawitui uh keh maw, phulkhia. A phulkhiat ciang a, aw, ka ta in ong phawk ei, ka ta pen bilh lo ei ve, nawi lo ei ve, ci dan ei, i nute in thei mate. Tua mah, tua hi van i nute pen thupi mahmah hi ci, ong khat ta ong gen nuam ing. Tua ciang, tua tham lo in ah Lai Siangtho sung ah maw, nupi hoih tampi tak om mah hi ta se, tua sung pan in ah thu ong telkhiat in ah, Samuel masa a lian 2 a neu 22na sungah nupi Hannah in ah bang, ta ngen, Pasian kiangah ta ngen a piak ciangin ah, Pasian in a piak ciangin ah, ama kiangah kum 3 ciang bek om maw, kum 3 ciang bek om in tua ciang kum 3 pan ah siampi Eli kiangah va koih amah in, va koih in ah tua sungah sang kah hi cih pen kimu lo ahi in ah, tua hi in ah, Hannah in pen Samuel sang in ah, sang pilna sinna sang in ah va kha lo hi mah ta se leh hih lai mun ah pen, Samuel a nuntakna sungah a neu tung pan maw, a neu tung pan, a neu tung pan in ah Hannah in ah amah pen tha na pia, na hopih, Pasian thu tawh na kantahpih ahih manin ah kum 3 a phak ciang Jesu a nuntakna sung nei bek tham lo in ah Pasian na sem hi ci maw. Tua ciangah a nihna ah Paikhiatna a lian 2 a neu 9 le 10 sungah, bang mu thei hiam cih leh nupi Jochebed, Jochebed mu thei. Amah pen, Pharaoh kumpipa in ah, Jews, Hebrew mite maw, Pasian thu um mite e, pasal note pen that lum ding a cih lai, a cih lai in ah Jochebed in ah tua thukhun pen zui lo, zui lo, ka tak hi, ka tak hi, ka sung pan ah a suak ka tak pen, mi mawkmawk hi lo ding hi, mi mawkmawk hi lo ding hi ci. Aman thei ahih manin ah amah pen va sel maw, va sel in ah tua ciangah, Pharaoh tanu in ah va mu, va mu in ah, ahi zongin ah hih lai mun ah a tom zo in gen leh, Pasian in na sem ci ngai hi, Pasian in na sem ci ka cih nopna, a ta, Jochebed maw, Jochebed, Jochebed pen a ta en ding a Pharaoh inn sungah kum 12 sung va om kha ahih manin ah hih Topa Pasian in maw, amah tungah upna i neih nak leh Pasian in lampi hong honsak hi cih maw, hih lai munah kihong thei. Tua ciang, a ta, amah pen Moses nu maw, Jochebed hi na. Tua ciang Jochebed i a thuhilhna teng khempeuh pen Moses in a sih dong in ah, a sih ma dong, a sih dong ciangin ah tua thu pen nuntakpih to hi ci maw. Tua ciangin ah, Mary ahih leh a tapa Jesu i theih maw te, i vekpi a i theih hi. A tapa Jesu pen sangkah hi ci a. Tua sung mu lo i ve maw. Tua ahih manin ah, tua ahih hangin ah, amah hih munah bang mu thei hiam cih leh sangkah lo naupang khat hi napi in ah, Judah upate, Judah upate i thu kikupna ah amah va kihel kha, va kihel in amau tawh, amau dan khat mah ah aman thu va kikuppih, thu va dong, thu va dong in ah, tua ciangah hih lai munah pen amau naupang kum 12 hi pan ei ve maw. A iangah upate in ah bang ciam cia, oi, hih naupang bang dan ei tawh pil taktak ei ci, amau lamdang na sa kik zaw e. Tua hi in ah, tua lai mun pen koi lai a kimu thei hiam cih leh Luka a lian 2 a neu 42 panin ah 48na sungah sim le hang, tua lai munah Jesu upate tawh maw a thu kikupna mu thei ding hi hang. Hih lai munah, hih nupi teng thum kong gen tak ciangin ah, hih takah hong pai nu le pate kiang, i tate pen sang in ah kha lo ding hi hang a ci hi lo. Ahi zongin ah, i nute pen, i nute i thupitna in maw, tate sangkahsak tangtang kul lo a, mipi khat suak thei hi cih pen maw, hong gen nuam hi zaw ing. Tua ciang, ei Zomite bang hih lai munah hi leh a tamzaw pate sang, pate tawh sang pen nute tawh hun kibei zaw maw, i tate tawh hun kibei zaw ahih manin ah naupang khat pen picing, mi picing a suah theih nadingin ah nute khut sungah maw, kinga mahmah hi cih gen le hang pen kikhial lo ding hi cih hong gen nuam ing. Tua ciang thumna ah naupangte pen bangci danin ah pattah ding a cih no, hi lo bangci dan. Naupangte kizop zia. Naupangte tawh i kizop zia. Naupangte pen i kep i khoi ciangin ah maw, amau pen negative lam tawh maw, hopih ngei lo ding hi hang. A diakdiakin ei Zomite hi leh lawm lawm ahi zong, dual dual ahi zong. Tua bang dan maw, amau i lungsim nat nono ding tawh kiho thei e. Kiho thei in ah tua dan dinmun ciang amau i a sungah amau in, amau le amau upna kinei nawn lo. Amau le amau kimuang ngam nawn lo. Kimuang ngam nawn lo in, oh, kei ka nu ahi kei le ka pate in ong muang lo ahih ciang, kei, cih dan amau pen a tawntung a kinuaikhiat e. Kinuaikhiat ahih manin ah a tawntung in ah i tate pen tha piak ding pen thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh ei teng pen hih lai Malaysia bek hi lo maw, gam thumna, USA zong, Australia zong in ah a pai ding vive ahih manin ah amau i policy maw, naupangte a pattah zia hih lai mun mah panin ah, ei teng in maw, ei hih tai a om teng in ah, hanciam in ah maw, i hih theih zah in ah i tate pen panpih in ah pattah to ding hi hang ci-in ah hih lai mun pan hong hanthawn nuam ing. Tua ciang, tua tawh kizui in ah gentehna khat maw, i tel zaw deuh i ding in ah gentehna khat hong gen nuam ing. Gentehna, phone pen tu laitak pen khitsa mahmah hi ven maw. I phone pen en i tate a tawntung a khoihsak nuam lo ci mai ni. Tua ciang a, tausangna khat ah na koih ding. Tua ciang nang pen buai mahmah dingin, na phone paih vat ding maw. Na phone paih vat dingin tua ciang a, ka phone hong lak vat o, va ci ding e. Va ci dingin tua ciang amah zong hanciam kei, lak sawm kei, lak sawm ahi hang a, hanciam hang, a hanciam mahmah hang pen a bat loh nadingah koih ta i ciang a, amau pen ban lo. Ban lo in nang zong na gim tawh, na an hon nok tawh, tua teng tawh, nang pen va pai dingin, a phone va la dingin, hih lawmlawm, la zo lo maw, ci dingin lawmlawm, cih kammal mahmah in a lungsim uh na su e, na su kha i ciang a, dena i gen mah bang a, a lungsim bua, amau le amau a kimuanna teng uh pen, bang a le tua lawmlawm i ci in maw, suliam, suliam ahih man un ah amau pen maw, kimuang zo nawn lo, kimuang zo nawn lo. Tua ahih manin ah, hih lai mun ah zong tha khat vei kipia leuleu leng, Tua dan a lawmlawm i cih, na cih, lawmlawm i cih sangin ah, hi mah ei ve, hih takah ken a sangna mun ah na koih kha mai ngei cih dan lamin maw, hih thei zaw lengin ah, thupi zaw ding hi ci ong gen nuam ing. Tua ciang naupangte lungsim damna ahi zong maw, lungsim, amau lungsim a damna ahi zong, a pumpi damna, a khalam damna, nu le pate tawh a kizopna, sia siamahte tawh a kizopna ahi zongin ah, lawm le gualte tawh a kizopna ah, amau pen huhna kisam hiam, ahih kei leh a dam kim hiam maw, tua lai mun tengah a dam kim hiam, huhna a kisam hiam ci-in ah nu le pate in a tawntungin i panpih ding kisam. Pawlkhatte pen amau nuai nun den e, nuai nun den, confident nei lo. Confident nei lo ei cianga a lawmte sanga amau pen nuai nung zaw den. Tua lai munah pen ei nu le pate in ka tanu ka tapa pen hih lai munah kisam ahih ciang kei panpihna kisam hi cia maw, i panpih ding pen thupi mahmah maw. Tua ciang naupangte tawh, naupangte a khantoh zia uh tawh kizui a maw, a nuntak sung uh Jesu a san theih dan, khalam ahi lo maw, khalam koih phot ni cih zong hi sawm ken. A yang leitung lam ta i Wilbur Chambers in maw, a muhkhiat tawh themcik khat ong hawmthawn nuam ing ei. Amah in ah bang ci hiam cih leh, mi 4500 te a thudotna ah, mi 4500 te i a phi, amau a genkhiat dan zong bel kibang lo e maw. Ahi hanga pawlkhatte in ah bang ci hiam cih leh kum 10 gual maw, kum 10 gualte in ah Jesu a san ding uh pen baih mahmah hi ci. Bang hiam cih leh a lungsim uh amau toi lai ahih cianga, a lungsim uh toi lai in, a pualam thute maw, a pualam thute a lungsim sung vua om nai lo ahih cianga Jesu pen kiguan le amau sang thei pah hi ci. Tua cianga pawlkhat leuleu in ah kum 10 panin ah kum 14 te hi leh tua kum 10 te sang themcik haksa zaw maw, Jesu a san theih ding uh pen haksa zaw hi ci. Tua ciang pawlkhat leuleu in ah kum 10 pan 16 gual pen haksa zaw kan maw, tuate sangin ah haksa zaw kan. Tua ciang kum 10 pan 20 te pen zong haksa deuhdeuh hi ci. Tua hi ci maw. I kum a tawm lai mah a Jesu kisang baih maw. I kum tam tektek le pen Jesu i san dan ding pen haksa tektek. Bang hiam cih leh i lungsim zong zai tektek, i lungsim zong ham tektek in ah a pualam thu zong tamzak tektek i ciangin ah tua hang hi ci maw. Tua ciang M.R. Dehan in ah a muhkhiatna bang ci leuleu hiam cih leh kum 35 gual in maw, mi 50,000 lakah khat in Jesu a san a ahih leh kum 45 gualte in mi 30,000 lakah khat in Jesu sang thei ci maw. Kum 75 gualte in ah mi 70,000 lakah khat in a san leh hi bek ding hi ci. Hih lai munah mu thei mate. Naupang neu lai kum 10 gual in ah Jesu sang baih hi napi, kum 75 pen mi 70,000, mi 100 zong hi lo, mi 70,000 lakah khat in Jesu a san leh hi pan ding hi ci. Tua ahih manin ah i kum tam tektek le Jesu i san ding zong haksa tektek, thu theih dan zong kai tektek, zekai tektek, tua dan ahih manin ah i nute pate hih lai munah bang gen nuam ka hiam cih leh, i naute, i tate pen maw, dena i gen mah bang, ngil sung pak pan a om pan, i hopih kei phial zong a suah tung uh pan e, Pasian kiangah kibualpih, Pasian mai-ah kibualpih in ah, a tawntung in ah maw, Pasian thu pen i mop ding thupi mahmah hi ci hong gen nuam ing. Tua ciang kim le paam i thupiangte zong en le hang. Mi pawlkhat zong hi, pawlkhatte hi leh a neu tung uh pan gupkhiatna thu ahi zong Pasian thu le late pen amau khantohpih zui, khantohpih maw, khantohpih in a hiang a sung taktak vawh gupkhiatna cih pen sang lo. Sang lo in ah tua ciangah a sih dektak ding ciangin ah Jesu a sang pan, gupkhiatna a sang pan mi pawlkhat zong i zak i theih mi tampi tak om maw. Tuate zong pen gupkhiatna a tan hin hi sam lo napi in ah a hiang themcik nauh ciah ta e maw. Tua ahih manin ah i khangmoi lai mah in ah maw, gupkhiatna kitel khat i nuntakna i et ciangin ah a khangmoi lai gupkhiatna maw, gupkhiatna a tel mi khat i nuntakna i et tak ciangah maw, amau pen siatna ahi zongin ah, bang a le Pasian deih lohna a cih limlim tawh amau kisukha lo ahih manin ah amau pen a hampha mi maw. Tua ahih manin ah nu le pate in pen i naupangte Jesu a neu tung uh pana Jesu i lapsak ding pen hih lai mun panin ah deihsakna lianpi tawh hong hanthawn ing. Tua ciang, dena i thubulphuh Lai Siangtho ah lut kik le hang maw. Paunak a lian 1 a neu 7, Topa zahtakna in pilna kipatna hi ci. Tua ahih manin ah, i tate pen i theihsak masak ding ahih leh, gun le kham hauhna hi masa lo zaw in ah, amah a piangsakpa, ei a hong piangsakpa a nuntakna sung vuah i neihsak masak ding pen, hih i Lai Siangtho ah i mu thei maw. Tua ahih manin ah, a nuntakna sung vuah amau in Pasian pen hong kiplet in ah, hong len, hong theitel in ah hong letkip nak le pen a nuntakna sung tawntung uh lamkhial lo in ah Pasian thu ah a nuntakna uh maw, Pasian in hong kepbitsak ding hi ci maw. Tua teng tawh tuni a hong pai nu le pate ahi zong a kuamah peuh maw, Topa in ah tate mailam ah, Pasian a dingin maw, a kha zo kim ciat dingin ah, Kha Siangtho in mimal kim khat ciat hong huh ta hen cih tua teng hong gen nuam ing ei le lungdam ei.